Es hnub no yog xiab dab tsi ne? Xiab tsib los xiab rau lawm? Xiab rau los? Nyob zoo hnub xiab rau na yog li na. Hnub no zoo siab tuaj pom hluas nkauj Hmoob, hluas nkauj Hmoob Nas Hwm yog? Puas yog? Nej lub zos no ntau lub npe dhau na, ua rau tij laug tuaj yuam kev tag li. Ib co hais tias Nas Hees, ib co tias Nas Has, ib co hais tias Nas Hwm. Nej lub zos no ntau lub npe dhau na. Hnub no tuaj pom hluas nkauj Hmoob Nas Hwm yom, zoo nkauj thiab ntxim hlub kawg nkaus li na. Tab sis hnub no yog xiab rau lawm ces cov tub cov ntxhais ib co kuj mus kawm ntawv tag lawm thiab, ho ib co lawv kuj hais tias nyuam qhuav mus yuav txiv thiab no yom. Ces tshuav npaum li no xwb na. Cov hluas nraug los kuj zoo nraug kawg nkaus li thiab, cov hluas nkauj los kuj zoo nkauj kawg nkaus li thiab yom. Cov ntawm no tus muaj tug lawm los kuj yeej muaj lawm, tus tsis tau muaj tug los kuj yeej tsis tau muaj thiab. Muaj los nws tsuas yog nkauj tso tshav nraug tso nrag xwb yom, puas yog lawm? Leej twg nyiam leej twg ntshaw raug no los ho tuaj saib tuaj tham tuaj yuav los tau ib yam nkaus no na. Puas yog? Tus noob xam uas loj loj nyob hauv nruab nrab hauv no hu ua Co no na, puas yog? Hu ua Co xeem Hmoob, xeem Hmoob Xyooj yom, puas yog? Nyob zoo Co. Zoo li cas xwb, noj 30 xyoo no puas lom zem thiab? Yog vim li cas ho tsis lom zem na? Tsiab 30 tshiab tshiab es ua cas thiaj tsis lom zem na? Tsis muaj tus, tsis muaj tus xwb tsis tu siab los? Tsis muaj tus xwb tsis ua li cas, yus twb tseem muaj lub ntsej muag cev nqaij daim tawv zoo zoo nkauj ntxim hlub li nej. Tsis muaj tus los yeej zoo, ho muaj lawm los haj yam zoo. Hnub no tsis muaj los tseem tshuav kaj ntug tag kis yeej yuav muaj xwb yom, puas yog? Yog li ntawd tij laug thov koj tus xov tooj puas tau? Tij laug thov koj tus xov tooj puas tau? Txhob txaj muag mas yog peb yog ib tug tub ib tug ntxhais loj loj lawm, peb muaj kev txawj kev ntse lawm, tsis muaj kas txaj muag li ho. Ces tij laug thov koj tus xov tooj os. Li cas? 9230 li cas? 89492 los? Tus hluas nkauj los kuj zoo nkauj thiab, tus hluas nkauj li thiab, tus hluas los kuj zoo kawg nkaus li thiab yom. Tshwj xeeb tshaj mas hnub no cua loj thiab no kawg nkaus li na, kuv ces lam thaij xwb tshwj tshee na. Tab sis tsis ua li cas, pom Hmoob lawv tej ntxhais cov tib co zoo zoo nkauj xwb ces cev nqaij daim tawv no no kawg tab sis zoo nkaus lub siab kuj sov me ntsis tuaj lawm thiab. Cov me hluas nkauj pov pob kom los lom zem na. Xyoo tshiab los txog ib zaug lawm, pov pob kom thiaj tsim nyog peb khwv khwv ib xyoos puag ncig rov qab los txog yom. Ho phab sab nram no yom, phab sab nram no kuj yog ib co tub ib co ntxhais zoo nkauj zoo nraug kawg nkaus li thiab na. Ces kuv yuav coj nej mus nrog tus hluas nkauj hnav lub tsho xim xiav xiav tod tham peb lo lus saib nws ho puas kam tham yom. Hluas nkauj Hmoob nyob puag pem no ces lawv txaj txaj muag kawg nkaus li thiab. Ces tus tham tau los kuj yeej tham tau, ho tus tham tsis tau los yeej tsis ua li cas yom. Kuv hla neb na. Ub, txhob siv siv zog mas, cas nej pov pob hnyav luaj. Nyob zoo noob xaum, tij laug thov nrog koj tham ob lo puas tau? Tau los? Kej pov pob kej nrog tij laug tham yom, txhob xav li cas na. Noob xaum, koj lub npe hu cas? Maiv los? Maiv xeem Hmoob dab tsi? Xeem Hawj los? Muaj tus hlub lawm tsis tau? Tsis tau los? Zoo mas. 30 xyoo no xav li cas xwb, puas muaj kev lom zem nyob rau hauv yus lub siab thiab hauv yus tus kheej thiab? Muaj thiab los? Ok, zoo. Tij laug thov koj tus lej xov tooj puas tau? Li cas? 54206144 los? Ok, zoo kawg nkaus li yom. Cov no yog hluas nkauj Hmoob Nas Has, hluas nkauj Hmoob Nas Hwm no na. Lub zos no kuj ob peb lub npe nkaus yom. Tsis ua li cas li ntawd, zoo siab tij laug tau paub thiab tau pom tag nrho nej sawv daws na. Los lom zem xyoo tshiab no leej twg ho muaj tug lawm los sib sib hlub, ho leej twg tsis tau muaj tug no los xyoo tshiab no thov kom muaj tug, muaj tus yus hlub thiab muaj tus hlub yus thiab na. Es ua lub neej sib sib hlub, yog muaj tug lawm los yog lawv ho hlub yus ho nyiam raug yus no ho mus nrog lawv nyob ua lub neej sib sib hlub, ho tsis tau muaj no los kaj ntug tag kis thov kom muaj na. Li ntawd zoo siab sib ntsib dua na. Noob xaum, thov zam txim tij laug nrog koj tham peb lo puas tau? Es koj lub npe hu li cas? Paj Zaub xeem Hmoob dab tsi? Hmoob Xyooj los? Tij laug pom koj nrog nrog ib tug phooj ywg los yog koj tus hlub los yog phooj ywg sib paub xwb yog li cas? Txawm yog phooj ywg sib paub thiab yog tus hlub los tsis ua li cas yom, peb yog nkauj tso tshav nraug tso nra xwb, hnub twg hmo twg tus twg yuav peb tus no thiaj yog yus tus yom. Yog li ntawd tij laug thov koj tus xov tooj puas tau? Li cas? 93953466 los? Zoo nkauj thiab ntxim hlub kawg yom. Nyob koj tseem kawm ntawv tib? Kawm ntawv hoob dab tsi mos dab tsi os? Mos ob los kawm nyob rau nram Lav Hmab los? Zoo kawg nkaus yom. Li ntawd rau rau siab kawm ntawv na. Yus yog yus niam ib tug ntxhais, yus yog yus niam tus txiv ib tug ntxhais txawj ntse lawm, rau rau siab kawm ntawv, kawm kom keej keej, kawm kom tau zoo, thiab tsis nco yus ntxhais yus mus kawm ntawv na. Noob xaus nej tsev neeg muaj tsawg leej os? Xya leej los? Koj yog tus ntxhais ntxawm los yog li cas? Ub, ntxhais hlob los? Ok, Hmoob lawv tej ntxhais hlob zoo nkauj kawg nkaus na. Leej twg ho nyiam raug no los pab tuaj xauj tuaj coj mus hlub thiab yom. Li ntawd zoo siab sib ntsib dua na. Noob xaus, tij laug thov nrog koj hais ob lo lus yom, zam txim na. Noob xaus, koj lub npe hu cas? Ha? Kab Lias yom. Hmoob lawv tej ntxhais Kab Lias tom tij nkawm xwb na. Kab Lias xeem Hmoob dab tsi os? Xeem Hmoob Hawm los? Ok. Koj tseem kawm ntawv thiab tib? Kawm hoob dab tsi los yog mos dab tsi os? Mos peb los? Zoo kawg nkaus. Kawm ntawv keej thiab tib? Kawm tau zoo thiab tib? Kuj zoo thiab xwb os. Ok, tsuas yog ho zoo ces tij laug nrog nej sawv daws zoo siab na. Kawm ntawv kom keej keej kom thiaj tsim nyog yus tau mus kawm ntawv ub kawm ntawv ib zaug los yog tias kom mab sua los yog yus cov xib fwb ho qhuas yus thiab yom. Yog li ntawd tij laug thov koj tus lej xov tooj puas tau? Li cas? 58810315 los? Nyaj hu tau txhua lub sij hawm tib los yog tias npawb kov WhatsApp los yog Facebook li ntawd xwb? Npawb kov WhatsApp xwb los? Koj tus koj puas siv Facebook thiab? Koj tus Facebook sau li cas na? Mam rov hlub dua no na. Mam rov hlub dua no yog lawv hais tias tsis tau hlub koj lawm tab sis tus noob no nws nyiam lub npe hais tias mam rov hlub dua. Hlub zaum ib tsis tau los tsis ua cas, mam rov hlub zaum ob los yeej tau na. Yog, ok. Noob, nej tsev neeg muaj tsawg leej os? Muaj rau leej los? Zoo mas. 30 xyoo no puas lom zem me ntsis thiab los yog hais tias puas pom Hmoob lawv tej tub tej tus yus nyiam nyiam thiab os? Los yog li ntawd tij laug thov nyiam koj los yog leej twg nyiam koj no nyaj nyiam tau ua phooj ywg tau tib? Los li ntawd ua tsaug na. Li ntawd ua tsaug noob xaus los lom zem xyoo siab na. Kawm ntawv kawm ntawv los kawm kom keej keej ho muaj tug los sib sib hlub na. Li ntawd zoo siab ua tsaug sib ntsib dua los. Ok. Hnub no no tiag tiag li na, cov phooj ywg tau tuaj pom hluas nkauj Hmoob nyob pem zos toj siab pem na, lawv lub zos Nas Hwm pem no yom. Cua loj tiag tiag, no tiag tiag tab sis mas muaj hluas nkauj hluas nraug zoo zoo nkauj zoo nraug ces kuj tsis hnov no npaum li cas lawm thiab. Leej twg ho nyiam raug cov noob xaus no los ho hu xov tooj nrog lawv tham los yeej tau ib yam nkaus thiab. Ho xav yuav mus ua poj niam no los kuj tuaj saib los tau na. Ob tug hluas nkauj Hmoob no ces yig txias xwb zoo nkauj tiag tiag na. Yog kheev lam lawv nyiam kuv ces kuv yeej nyiam lawv kiag thiab. Tab sis tu siab qhov kuv laus lawm ces kuv tsuas yog tau nyiam lawv ua kuv cov noob los yog cov muam lawm xwb. Tsis ua li cas, hnub kuv tus tub loj tso mam li coj tuaj tham. Yog. Coj los lom zem thiab los luag ntxhi thiab mas. Tij laug tuaj ib hnub no cas tsis thov ib lub suab kwv txhiaj li, thov hais ib lub suab kwv txhiaj tij laug mloog seb. Tsis txawj hais los? Txawj li cas hais li ntawd mas. Txawj hais tsis txawj xaus los yeej tau mas, tsuas ho txawj hais xwb mas. Los zoo siab na, xyoo tshiab no thov kom los lom zem na. Xyoo tshiab no thov kom txhua leej txhua tus los lom zem, peb mam li sib ntsib dua nyob rau fab niaj lwm xyoo los yog hais tias kaj ntug tag kis ho muaj tus nyiam raug tij laug tus laus nraug no mam li rov tuaj dua. Ho tsis nyiam raug tij laug no los nyiam raug tus phooj ywg twg no los tij laug mam coj lawv kev tuaj los yeej tau, rau qhov tuaj pem no mas hnub no tij laug tuaj yuam kev ob zaug peb zaug nkaus thiaj tuaj txog yom.